Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ ир пултӑр, хаклӑ куракансем. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле паян эпир Дмитрий Верьялов тата Мария Шагарова. Савӑк кӑмӑл-туйӑмпа сире ҫӗнӗ куна пирӗнпе пӗрле пуҫлама йыхравлатпӑр. Ир пулсан кӑларӑм пуҫланать, апла пулсассӑн сенкер экран умне вырнаҫса ларма хатӗрленӗр. Е вӑл е ку ӗҫсене пурнӑҫламалла пулсассӑн пӳртре сенкер экранӑн сассине вӑйлӑрах тӑвӑр тӑванӑмӑрсем, ма тесессӗн паян ҫӗнӗ кун, паян ҫӗнӗ эфир. Ҫак эфир те сирӗншӗн ҫывӑх пуласса паянхи кун та эпир тӗрлӗ ҫивӗч кӑсӑклӑ тема сӳтсе явасса пӗрле шанатпӑр. Юлташсем, чӑнах та пирӗнпе пӗрле эсир ҫӗнӗ куна пуҫвӑр, пирӗнпе пӗрле эсир пирӗнпе ҫыхӑну тытӑр. Эпир сире яланхи пекех пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра кӗтетпӗр, пирӗн ыйтусене хуравлӑр. Мӗн шутлатӑр ҫакӑн пирки эсир ҫырса хӑварӑр. Тема, паянхи тема пирки эсир паллашма пултаратӑр пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра. Тата мӗн каласа хӑварас килет, питӗ вӑйлӑ савӑнтарать Мария. Урамра ӑшӑтрӗ, ҫавӑнпа паян ҫӑмӑлтарах тӑхӑнма пултаратӑр ӗҫе пуҫтарӑннӑ чухне, килтен тухнӑ чухне. Тата паян ирхине ӗҫе васканӑ май сӑнатӑп та, вӑт кӑрлачӑн ҫирӗммӗшӗ иртрӗ пулсассӑн урамра кӑштах ҫутӑла пуҫланине туятӑн. Ман шутпа, яланах ир тӑманнисем кӑна халех сӑнамаҫҫӗ пулӗ-ха. Анчах та эпир йӑла тӑрӑх яланах ултӑ сехетсенче ҫакӑнта васкатпӑр та ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та паян ҫутӑла пуҫланине туйрӑм. Питӗ хӗпӗртерӗм. Ма тесессӗн тӗттӗмпе урамра ҫакӑн пек уҫӑлса ҫӳреме ир-ирех ӗҫе васкама та кӑмӑллӑ мар. Вара йӗри-тавра ҫутӑ пулсассӑн ырӑ ӗҫ тӑвас килет, нумайрах ӗҫ пурнӑҫлас килет тата пур телекуракана та савӑнтарас килет. Юлташсем, паллашмалла пирӗн сирӗнпе паянхи кунпа тӗплӗнрех, ҫавӑнпа та телевизор сассине вӑйлӑрах тӑвӑр эсир халӗ. Чӑнласах та ҫапла, ятарласа сире валли Эльдар Александров хатӗрленӗ «Кунран-кун» рубрика. Ҫак рубрикӑна пуҫланӑ-пуҫламан чи пӗрремӗш уявӗ пирки хамӑрӑн каласа хӑварас килет. Паян Чӑваш Республикинчи мухтавлӑ чӑваш халӑхӗшӗн чӑнласах та ҫав тери пӗлтерӗшлӗ кун. Ма тесессӗн паян, тусӑмӑрсем, шӑп та лӑп 115 ҫул каялла эсир чӗререн юратса вулакан, чӑваш халӑхӑн кун-ҫулне витӗмлӗн ҫырса кӑтартакан Хыпар хаҫат кун ҫути курнӑ. Унтанпа пӗр ӗмӗр те 15 ҫул иртнӗ. Апла пулсассӑн ку чӑваш халӑхӗшӗн вышкайсӑр пысӑк уяв тесе палӑртас килет. Пӗрремӗш уявӗпе паллаштартӑмӑр. Малалла Алексей Александров паллаштарӗ. Аспирантсен паян халӑхсем хушшинчи уявӗ. Раҫҫейри инженер ҫарӗсен кунӗ. 1782 ҫулта Шупашкарта иккӗмӗш Кӗтӗрне МП хушӑвӗпе уес казначействи, уес сучӗ тата ытти ведомство йӗркеленӗ. 1939 ҫулта Канаш, Шупашкар маршрутпа чукун ҫул уҫнӑ. 1944 ҫулта Шупашкарти электроаппарат заводне Ӗҫлӗх Хӗрлӗ Ялав орденӗпе чысланӑ. 1973 ҫулта республикӑри «Вестник недели» хаҫатӑн пӗрремӗш номерӗ тухнӑ. 1992 ҫулта Геннадий Айхи Европӑри поэзи премийӗн лауреачӗ пулса тӑнӑ. 1994 ҫулта Николай Федоров Чӑваш Республикин Президенчӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлама тытӑннӑ. Шупашкарта дирижер, пианист, Чӑваш Ен ӳнер тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Ольга Ситнеровна Нестерова кун ҫути курнӑ. Халӑхсем хушшинче шайра ыталанмалли кун. Савӑк кӑмӑл-туйӑмпа ир пулсан кӑларӑма малаллах тӑсатпӑр, тусӑмӑрсем. Эпир кунран-кун рубрикӑпа паллашрӑмӑр. Ҫак рубрикӑна эсир тата тӗрлӗ-тӗрлӗ уявпа пуянлататӑр пулӗ тесе тем пекех шанатпӑр. Акӑ паян тата Эльтер каласа хӑварчӗ, халӑхсен хушшинче ыталанмалли кун тесе хӑварчӗ. Чӑнах та ҫакӑ вӑл питӗ савӑнӑҫлӑ уяв. Халӗ эсир вӑранса тӑтӑр пулсан хӑвӑртрах юратнӑ мӑшӑра пырса вӑйлӑ-вӑйлӑ ыталаса чуп туса илӗр. Уяв ячӗпе сире пурне те. Анчах та эпир паянхи тема пирки калаҫатпӑр пулсан, юлташсем, паян эпир чӑнах та. Козак пирки калаҫатпӑр, Хыпар хаҫат пирки. Паян Мария каласа хӑварчӗ, Хыпар хаҫат тухма пуҫланнӑранпа 115 ҫул ҫитрӗ. Хыпар сӑмах пӗлтерӗшне еплерех ӑнланатӑр-ши эсир? Ҫакӑн пирки ҫырса хӑварӑр пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра. Тата эсир ҫак хаҫатпа туслӑ-и? Ҫак хаҫатри хӑш рубрикӑсене кӑмӑллатӑр эсир нумайрах тата пирӗн республикӑра пӗр ӗмӗртен те аслӑрах хаҫат пуррине еплерех йышӑнатӑр эсир? Кӗтетпӗр сире пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра. Ман шутпа паянхи тема пур кураканшӑн та ҫав тери кӑсӑклӑ. Ма тесессӗн эпир мухтанма пултаратпӑр пирӗн республикӑн, пирӗн халӑхӑн ҫакӑн пек авалхи, мухтавлӑ чӑваш халӑхӗн кун-ҫулне ҫутатса кӑтартакан, сӑнарлӑн вулакан патне илсе ҫитерекен хаҫат пурришӗн тусӑмӑрсем. Сире пурне те савӑк хыпарсем кӑна илтмелле пултӑр тесе ир-ирех сунатпӑр та тӳрех ҫамрӑк журналист Милена Алексеева хатӗрлесе йӗркелесе пыракан гороскоппа итлеме йыхравлатпӑр. Ҫӑлтӑрсен сӗнӳ канашӗ сире кулленех пулӑшса пырасса шанатпӑр. Сурӑхсен кунӑн пӗрремӗш пайӗ питӗ ӑнӑҫлӑ иртет. Нумай сурӑх малашлӑх валли тӗллевсем лартать. Ӑслӑ ҫынсемпе паллашма кӑмӑллӑ кун. Вӗсем малашне сире канашсем парса нумай хутчен пулӑшӗҫ. Вӑкӑрсен пурнӑҫӗнче паян ӑнланма йывӑр пулӑмсем пулса иртеҫҫӗ. Ҫакна сирӗн тӑвансем пачах та ӑнланмаҫҫӗ. Анчах та эсир вӗсене йӑлтах йӗркеллӗ пуласса шантарӑр. Йӗкӗрешсем, эсир килте ларма хӑнӑхман. Анчах та паянхи кун сирӗншӗн савнӑ ҫынпа килте ыталанса ларнинчен пахараххи нимӗн те пулмӗ. Паян ҫынсене канашсем пама ан тӑрӑшӑр. Раксен юлашки вӑхӑтра пӗрре те вӑхӑт ҫук, мӗншӗн тесен пӗр ҫын сирӗн ҫине хӑйӗн ӗҫне ытлашшипех тиет. Ҫӑлтӑрсем сире ик-виҫ кун канса илме сӗнеҫҫӗ. Ялан ӗҫлесе ухмаха тухма та пулать. Арӑслансене питӗ кӑсӑклӑ кун кӗтет. Паянхи кун ӗҫре тӑрӑшса вӑй хуни сире пуҫлӑх умӗнче палӑрма пулӑшӗ. Ӗҫлӗ калаҫусем ирттерме ӑнӑҫлӑ кун. Хӗрсенче вӑй-хал паянхи кун вӗресе тӑрать. Ҫавна кура эсир хӑвӑр пурнӑҫӑра мӗнле те пулин улшӑну кӗртме шут тытатӑр. Ҫӗнӗ кӑсӑклӑ ҫынсемпе паллашма ӑнӑҫлӑ кун. Тарасасем, килте тата ӗҫ вырӑнӗнче тирпей кӗртме питӗ ӑнӑҫлӑ вӑхӑт пек туйӑнмасть-и сире? Хут ӗҫӗсемпе ларма пултаратӑр. Вӗренӳре те сире паянхи кун ӑнӑҫу кӗтет. Скорпионсем паян хӑйсен туйӑмӗсен авӑрӗнче пулӗҫ. Пуҫӑрта вара тӗрлӗ шухӑш явӑнать. Сирӗн хыҫҫӑн тахҫантанпах такам йӗрлесе ҫӳренӗн туйӑнать. Пустуях ан пӑшӑрханӑр, йӑлтах йӗркеллӗ. Ухӑҫӑсем, сирӗн пурнӑҫра ҫитес вӑхӑтра улшӑнусем пулса иртеҫҫӗ. Анчах та сирӗн кӑмӑла кайӗҫ-ши вӗсем? Каҫкӳлӗм юлташсемпе тӗл пулса калаҫса ларма кӑмӑллӑ вӑхӑт. Тукачакисене паян пуҫлӑх сӑмахласа илме пултарать, анчах та унӑн ҫилли нумая пымасть. Паянхи кун сирӗн тимлӗ пулмалла, кашни ӗҫе тӗплӗн шутласа пурнӑҫламалла. Шыв тӑкансен йӗри-тавра юлашки вӑхӑтра ялан пӗр ҫын явкаланса ҫӳренӗ. Вӑл сирӗн вӑрттӑнлӑхӑрсене пӗлме пултарнӑ. Сирӗн савнӑ ҫынна та ҫапларах шухӑшсем пӑшӑрхантармаҫҫӗ-и-ха? Пулӑсем паян пуҫпах ӗҫе путаҫҫӗ. Вӗсене мӗн чухлӗ ытларах укҫа ӗҫлесе илесси пачах та канӑҫ памасть. Ҫӑлтӑрсен сӗнӳ канашӗ сире ырӑ та мухтавлӑ ӗҫсем тума пулӑшса пыччӑр тусӑмӑрсем. Малаллах каятпӑр эпир паянхи тӗп тема патне таврӑнатпӑр. Паянхи ир пулсан кӑларӑма эпир республикӑри Хыпар хаҫат 115 ҫул тутарнине халалларӑмӑр. Ку чӑнласах та пур ҫыншӑн, пур кураканшӑн ҫав тери сумлӑ кун, ҫав тери пӗлтерӗшлӗ кун тесе палӑртас килет. Ма тесессӗн, Маларах каласа хӑвартӑмӑр ӗнтӗ, пӗр ӗмӗртен те аслӑрах хаҫат пирӗн пурри, унта чӑваш халӑхӗн кун-ҫулне сӑнарлӑн та витӗмлӗн кӑтартса пани вӑл ҫав тери. Пысӑк ҫитӗнӳ тусӑмӑрсем. Ҫакна телекуракансем те аван туяҫҫӗ. Ҫавӑнпа та паянхи ир вӗсем ытти кунсенчен те хастартарах тесе пӗлтерес килет манӑн. Дима ҫак самантрах интернет уҫлӑхне васкар пулӗ. ВКонтакте социаллӑ сетьри юлашки пост айӗнче пирӗн телекуракансем чылайӑшӗ хӑйсен шухӑшне хӑварма ӗлкӗрнӗ. Оксана Васильева ҫырать, ырӑ кун пултӑр, маттур та илемлӗ чӑваш хӗресӗпе хастар арӑсем тет. Мӗн калас килет-ха хыпар пирки? Хыпар паян Чӑваш Республикинче кӑна мар, Раҫҫейре те чи чаплӑ, чи паллӑ наци кӑварӑмӗсенчен пӗри. Вӑл хӑйӗн никӗслевҫи Никольский кӑтартса, палӑртса хӑварнӑ ҫул-йӗрпе паян та ҫирӗп те танлӑ утать тесе каламалла. Эпир мӑнаҫланатпӑр. Пирӗн республикӑмӑрта ҫавнашкал вӑйлӑ издательство ҫурчӗ ӗҫлесе кунран-кун вӑй илсе пынипе хӑвӑрах курӑр-ха, кӑварӑмӗсен йышӗ те сахал мар вӗт. Чӑваш хӗрарӑмӗ, Самант, Ҫамрӑксен хаҫачӗ, Тантӑш, Кил-ҫурт хушма хуҫалӑх тата ытти те Хыпарӑн Кил-ҫурт хушма хуҫалӑх кӑварӑмне ҫав тери кӑмӑлласа йышӑнаҫҫӗ килти ватӑсем. Кунта мӗн кӑна ҫук вӗт, ҫут ҫанталӑк пирки, пасарти хаксем, реклама, пӗлтерӳ, хуҫалӑха тытса пырас ӗҫри вӑрттӑнлӑхсем пӗр сӑмахпа ку хаҫатра ҫукки ҫук, пурте пур тет анне. Эпир вара ытларах Тантӑш вулама юрататпӑр. Паян чӑваша манма паҫӑнасшӑн пурӑнакан ҫамрӑксемшӗн кунта кӑсӑкли, илӗртӳлли ҫав тери нумай. Юратнӑ хыпара 115 ҫул тултарнӑ ятпа чунтан саламлатӑп. Ӑна ҫӗнӗ ӳсӗмсем туса пырса чӑваш халӑхне та нумай-нумай ҫул савӑнтарса пурӑнма сунатӑп, тесе ҫырса хӑварнӑ Оксана. Питӗ пысӑк комментарий. Маттур, Оксана, тавах сире. Эпир те хыпар ӗҫченӗсене мӗнпур ыррине кӑна сунатпӑр. Ма тесессӗн паянхи кун хыпар вӑл ватӑ ҫынсемшӗн кӑна кӗтнӗ хаҫат мар. Вӑл вӗрентекенсемшӗн те чун апачӗ пулса тӑрать. Вӗсене кулленех ачасене воспитани парас, тивӗҫлӗ пӗлӳ парас ӗҫре пулӑшса пырать. Ҫакна палӑртса хӑй шухӑшне сӑвӑласа ҫырнӑ та ӗнтӗ пирӗн хастар телекуракан Алина Михайловна Николаева. Салам, ирхи шӑпчӑксем! Салам, маттур ҫамрӑксем! Ватти-вӗтти сап-салам! Хыпар ҫинчен хыпарлам. Тав купӑрля маттурне, тавтапуҫ Никольские. Вӑл пуҫарнӑ хаҫатпа чӑваш тухнӑ ав ҫутта. Хыпар паян кун пурнать, халӑх юратса вулать. Коммунизм ялавне астӑва пача чухне. Паянхи хыпарҫӑсем чӑннипех те маттурсем. Хаҫат тем те хыпарлать, пурнӑҫпала тан утать. Рубрикӑсем тӗрлӗрен, вуласассӑн тӗлӗнен, халӑх кӑмӑлне пӗлет, вуламашкӑн илӗртет. 115-ри хыпар сана ӑшшӑн саламлар. Алексей Леонтьева аякран салам калам. Вӑл та хыт тӑрӑшнипе чӑваш вулать кунӗпе. Ҫивӗч калем ӑстисем, хыпарти журналистсем тата унӑн тусӗсем саламлатпӑр уявпа, чаплӑ, сумлӑ датӑпа. Ҫавӑнпа та паянхи асамлӑ кун пур хыпар ӗҫченне те ӑшшӑн саламлатӑп. Красноармейски районӗнчи Тӑватпӳрт ялӗнчи атте-анне коммунизм ялавне вуланине ӑшшӑн аса илекен, паян Шупашкар районӗнчи Чӑрӑшкассинче пурӑнакан хаҫатсемпе туслӑ Алина Михайловна Николаева пысӑк уяв ячӗпе пур вулакантан каланӑ тав сӑмахӗ тенӗ. Эпир вара пур радиоитлекенӗн, пур телекураканӑн, пур хаҫат вулаканӑн ӗҫне сумласа сирӗн ҫакӑн пек кӑмӑллӑ сӑвва ытти куракансем патне илсе ҫитертӗмӗр. Тавах сире. Любовь Шашкина тата ҫырса хӑварнӑ пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра. Ырӑ ир пурне те тет, ача чух атте-анне ку хаҫата тӑтӑшах ҫырӑнса вулатчӗҫ. Паллах, эпир те шӗкӗлченӗ ӑна. Хам енчен каласан, халӗ эпӗ ытларах Хыпар издательствинче тухакан ытти хаҫатсемпе туслӑ. Сӑмахран, паянхи кун Чӑваш хӗрарӑмӗ хаҫата кӑмӑллатӑп. Ҫапах та хаҫатҫӑсене уявпа чӗререн саламлатӑп. Хыпар яланах ыррине хыпарлатӑр. Чӑваш халӑхӗн пурнӑҫне яланхиллех туллин ҫутаттӑр. Ҫакӑн пек сумлӑ хаҫат пуррипе пирӗн мухтанмалли кӑна юлать, тет Любовь. Николай Семеновӑн шухӑшӗпе те ҫак самантрах паллаштарас тетӗп. Ырӑ кун та телейлӗ самант пултар. Ир пулсан кӑларӑм ӗҫченӗсем. Хыпар хаҫат ӗҫченӗсене те ҫак сумлӑ та хисеплӗ сӑлтавпа ӑшшӑн саламлатпӑр, ырӑ ир сунатпӑр. Тата ҫакӑнта тӑрӑшса ӗҫлеме иксӗлми вӑй-хал сунатпӑр. Эпӗ ытларах ҫамрӑксен хаҫачӗ. Тетте, Тантӑш хаҫатсемпе туслӑ. Вӗсем хӑйсем пирки интернет уҫлӑхӗнче тӑтӑшах хыпарласа тӑнин витӗмӗ те пур пулӗ. Ӑшшӑн чӗререн чунтан саламлатӑп тенӗ. Тав тӑватпӑр пирӗнпе пӗрле пулнӑшӑн, Николай. Малаллах каятпӑр. Ытти телекуракансем те паянхи ир хӑйсен шухӑшӗсене туллин ҫырса хӑварнӑ. Ҫавӑнпа та Дима Анастасия Воробьевӑн шухӑшӗпе те паллаштарар-ха. Анастасия ҫырать ырӑ-ир Мария тата Дмитрий тет Хыпар чи паллӑ хаҫат пулӗ тесе шутлатӑп. Ӑна пултаруллӑ та ӗҫчен ҫын Николай Никольский шутласа кӑларнӑ «Ман шутпа хаҫатсем искусство произведенийӗ». Чӑн-чӑн пысӑк хаҫатӑн пӗр номерне тӑвас тӗлӗшпе пӗр теҫетке ҫын кӑна ӗҫлемест. Журналистсем, репортерсем, редакторсем, корректорсем, художниксем, верстальщиксем, макетчиксем, полиграфистсем, хаҫат ҫын патне ҫитме пултариччен пӗр тапхӑр иртет. Ҫын Хыпар издательствин хаҫатсен страницине куҫарнӑ ҫемӗн заметкӑсемпе репортажсене вулать. Ҫавӑн пекех ҫакна туса тӑракансен вӑйне мӗн чухлӗ хывнине те пӗлмест. Кашни хут хаҫат тӑвакан ҫынсем мӗн чухлӗ ӗшеннине куҫ умне кӑларса тӑратма йывӑр. Издательство процесӗ унта самантлӑха та чарӑнса тӑмасть пулӗ. Хыпар издательствин кӑварӑмсем питӗ нумай. Ҫамрӑксен хаҫачӗ, Чӑваш хӗрарӑмӗ, Хресчен сасси, Тантӑш тата ытти те. Манӑн юратнӑ кӑварӑм вара Тетте. Эпӗ ӑна мӗн пӗчӗкренпех вулатӑп. Ҫак хаҫатра тӗрлӗ ӳкерчӗксем, пуҫа ватмалли ыйтусем пур. Эпӗ мӑнаҫланатӑп пирӗн Чӑваш Республикинче ҫавӑн пек вӑйлӑ издательство пурри пирки. Вӗсене малашне те ӑнӑҫу сунатӑп, тет Анастасия. Вӑт Анастасия тӗлӗнмелле ҫырса хӑварать Дима. Вӑл темӗнле пӗлет-и? Темле тӗпчевҫӗ пек туйӑнать мана. Пӗтӗмпех ҫак издательствӑра тӑрӑшакан хастар та пуҫаруллӑ журналистсен ӗҫ-хӗлне тата ытти профессиллӗ ҫынсен ӗҫӗсене питӗ илемлӗн сӑнарласа кӑтартать. Анастасия, тав тӑватпӑр сире яланах пирӗнпе пӗрле пулнӑшӑн. Сильва Казаковӑн Хуравӗ те эфира тухма васкать. Салам, кӑрлач уйӑхӗ паллӑ кунсемпе ҫав тери пуян. Сӑмахран, иртнӗ эрнере республикӑра Раҫҫей тата Чӑваш пичечӗсен кунӗсем иртрӗҫ. Паян вара Хыпар издательство ҫурчӗн паллӑ кунӗ. Ман шутпа, ку питӗ пӗлтерӗшлӗ те хумхануллӑ пулӑм. Халӗ вӑл ҫичӗ хаҫат тата икӗ журнал пӗрлештерет. Унта пултаруллӑ та перспективлӑ журналистсем ӗҫлеҫҫӗ. Эпӗ пичет ҫуртӗнче ӗҫленӗ май Хыпар ӗҫченӗсене тӑтӑшах тӗл пулатӑп. Манӑн вӗсене пурнӑҫра ӑнӑҫу, ӑшра, ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем сунас килет тенӗ. Чӗререн тав тӑватпӑр сире паян уйрӑммӑн эсир вӗсемпе тӗл пулса хӑйсене ҫак кӑмӑллӑ та ӑшӑ сӑмахсене парнелеме пултаратӑр. Чӑнласах та кулленех Хыпар издательство ҫурчӗ аталанса, чечекленсе ӳссе пырать тесе палӑртас килет. Хамран пӗлетӗн-и хушса хурас килет Дима. Ҫакӑнта тӑрмашакансем вӗсем тӗлӗнмелле таса чунлӑ, пысӑк чӗреллӗ, чӑн чӑвашӑн мухтавлӑ ывӑл-хӗрӗсем. Вӗсем кирек миҫе ҫулта пулсассӑн та ваттипе те, вӗттипе те ӑшшӑн калаҫаҫҫӗ. Вӗсем вӑт Пурнӑҫри ытти лару-тӑру пирки манса кайса, ҫемьери ӗҫсем пирки манса кайса, ҫак мӗнле каламалла хӑйсен ӗҫне путаҫҫӗ. Унта кайсассӑн тӗлӗнмелле ӑшӑ атмосфера хуҫаланать. Вӑт кашни редактора ҫупӑрласа тав сӑмахӗ калас килет. Ма тесессӗн вӗсем Чӑваш Енре тата ун тулашӗнче пурӑнакан чи кӑсӑклӑ та мухтавлӑ ҫынсемпе тӗл пулса вӗсен йывӑр кун-ҫулӗ пирки, вӗсен мухтавлӑ ӗҫӗсем пирки тата вӗсен ҫитӗнӗвӗсем пирки вӑхӑтра ҫутатса тӑраҫҫӗ. Майпа усӑ курса эпир Чӑваш наци телерадиокомпанийӗнчен тата ҫак телерадиокомпанийӗн радиостанцинчи тата телевиденинчи кӑларӑмсене куракансемпе итлекенсенчен пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр. 115 ҫула кӑна мар-ха тата нумай-нумай мухтавлӑ Куна паллӑ тумалла пултӑрччӗ ҫак издательствӑра тӑрӑшакансемпе, ҫак хаҫатӑн мухтавлӑ ӗҫтешӗсемпе пӗрле тесе калас килет паянхи кун. Юлташсем, саванпатпӑр чӑнах та чунтан-чӗререн сире пурне те ҫак пысӑк уявпа тесе калама хӑрамастӑп эпӗ паян. Чӑнах та пысӑк уяв. Сире пурне те сывлӑх эпир сунатпӑр, ӑнӑҫу тата телейлӗ пулӑр, юлташсем. Сирӗнпе пӗрле эпир малалла ҫӗнӗ куна кӗтсе илетпӗр. Ир пулсан кӑларӑм малалла тӑсӑлать. Пӗчӗк тӑхтав хыҫҫӑн эпир таврӑнатпӑр-ха сирӗн пата. Ҫавӑнпа та эсир пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑна кӗрсе мӗн те пулин ҫырса. хӑварма, вӑхӑт тупма пултаратӑр. Халӗ эпир кӗтетпӗр ҫавӑн пекех сирӗн комментарисене. Хыпар хаҫат пирки вулатӑр эсир Хыпар хаҫата вулатӑр пулсан хӑш рубрики сире нумайрах килӗшет ҫакӑн пирки ҫырса хӑвар тата Хыпар издательствӑн ытти хаҫатсемпе журналӗсене тен вулатӑр эсир тен вӗсем сире нумайрах килӗшеҫҫӗ ҫакӑн пирки ҫырӑр. Пирӗн тӗпелте те паян хисеплӗ хӑна пулӗ. Унпа та эпир сирӗнпе юратнӑ кӑларӑмсем пирки ытарайми Хыпар 115 ҫул тултарни пирки сӑмахлӑпӑр. Ҫавӑнпа та пурне те ВКонтакте социаллӑ сетьри ушкӑна йыхравлатпӑр. Пирӗнпе пӗрле пӗр хум ҫинчех пулар. Халӗ Алена Акӑшпи репертуарӗнчи савӑнӑҫлӑ, илемлӗ, чунри хӗлӗхсене хускатакан тӑван пирки янӑракан кӑмӑллӑ юрӑпа паллашсамӑр. Сывлӑхӑм ӳкни улах урлӑ тухрӑм эп ҫула. Чун юратнӑ тӑван патне ҫитсе курмалла. Чун юратнӑ тӑван патне ҫитсе курмалла. Чун чӗреҫӗм тунсӑхласа ҫитре пулмалла. Тухрӑм эп ҫула, ҫитсе курмалла. Чун чӗреҫӗм тунсӑхласа ҫитре пулмалла. Тухрӑм эп ҫула, ҫитсе курмалла. Чун чӗреҫӗм тунсӑхласа ҫитре пулмалла. Утмӑл ҫеҫкесене татса пухами, сенкер кӑвак чечексенчен кӑшӑл ҫыхами, сенкер кӑвак чечексенчен кӑшӑл ҫыхами, чун юратнӑ тӑванӑма парне тӑвами, чечек тӑвами, кӑшӑл ҫыхами, чун юратнӑ тӑванӑма парне тӑвами, чечек тӑвами, кӑшӑл ҫыхами, чун юратнӑ тӑванӑма парне тӑвами. Тепӗр хут ырӑ ир пултӑр сире пурне те, юлташсем. Ҫавӑн пекех сирӗнпе ир пулсан кӑларӑм, сирӗнпе ҫавӑн пекех эпир Дмитрий Верьялов тата Мария Шагарова. Ырӑ хыпар ҫитерме васкатпӑр тусӑмӑрсем. Паян та яланхиллех пирӗн тӗпелте кӗтнӗ сумлӑ хӑна. Апла пулсассӑн Хыпар издательство ҫурчӗ пирки сӑмахлас тесе Хыпар хаҫат тухма пуҫланӑранпа 115 ҫул ҫитнӗ май эпир хамӑр тӗпел хӑнипе ҫак самантрах сире паллаштарас тетпӗр. Паян пир тӗпелте Хыпар издательство ҫурчӗн директорӗ, тӗп редакторӗ Татьяна Геннадьевна Вашуркина. Татьяна Геннадьевна, сывлӑх сунатпӑр, ырӑ ир пултӑр. Уявпа сире ӑшшӑн саламлатпӑр. Ырӑ ир пултӑр, Маша, ырӑ ир пултӑр, Дима. Питӗ хаваслӑ кун пан чӑннипех те пурне те хисеплӗ телекуравҫӑсем, юратнӑ вулаканӑмӑрсем, пурне те ҫакӑн пек пысӑк сумлӑ уявпа саламлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн хыпар тухма пуҫланӑранпа паян шӑпах кӑрлачӑн 21-мӗшӗнче 115 ҫул ҫитрӗ. Ку хыпарҫӑсен уявӗ кӑна тесе шутламастӑп. Ку мӗнпур чӑвашӑн, чӑваш халӑхӗн уявӗ. Каласа кӑтартӑр-ха пирӗн телекуракансене. Мӗнлерех туйӑм хуҫаланать сирӗн чунра? Пирӗн, сӑмахран, ҫав тери савӑк ҫапла вӗт, Дима? Ҫапла. Эпир туйрӑмӑр ҫакна, мӗншӗн тесессӗн эп кӑш иртерех те эфира килтӗм те итлесе тӑтӑм. Чӑннипех те эсир мӗн чуль ӑшӑ салам, хыпар, хыпарҫӑсем пирки калар, мӗн чухлӗ ӑшӑ сӑмах каларӑр. Хисеплӗ телекуравҫӑсем те пирӗн вулакансем тесе шанатӑп вӗсем. Мӗн чухлӗ сӑвӑсем те шӑрҫаланине итлерӗм. Чӑннипех те кӑмӑлсем питӗ аван. Уяв, уяв сисӗне пуҫларӗ. Ҫав тери аван. Тепӗр хутчен эпир майпа усӑ курса сире, сирӗн ӗҫтешсене тата мӗнпур вулакана Хыпар 115 ҫул тултарнӑ май саламлатпӑр. Ҫак мухтавлӑ хисеп пирки, паянхи кун пирки тата унӑн историйӗ пирки телекуракансене каласа кӑтартар-ха. Хаваспах хаклӑ телекуравҫӑсем, юратнӑ вулаканӑмӑрсем, Хыпар хаҫат каларӑм ӗнтӗ, асӑнтӑм ӗнтӗ, 115 ҫул каяллах тухма пуҫланӑ. Вӑл пӗрремӗш номерӗ Хусанта 1906 ҫулта тухнӑ. Паллах, унӑн ҫак 115 ҫул хушшинче унӑн хупнӑ самантсем те пулнӑ. 1906 ҫулпа тухма пуҫласан вӑл 1907 ҫулччен тухнӑ та хупнӑ. Ҫавӑнпа та питӗ интереслӗ вот историне пӗлес тесессӗн, хыпар историпе паллашас тесессӗн эпӗ хам енчен сӗнетӗп. Пирӗн сумлӑ редактор, нумай ҫул Хыпар издательство ҫуртне ертсе пынӑ Алексей Петрович Леонтьев кӗнеке ҫырнӑ. Хыпар минувшее и настоящее. Вӑл вырӑсла, ҫавӑнпа та унпа чӑвашсем те, вырӑссем те паллашма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнта унта тӗрлӗ тапхӑрсем пирки илсе кӑтартнӑ. Питӗ интереслӗ. Эпӗ ӑна хам та яланах уҫатӑп. Вӑл маншӑн вырӑсла каласан шпаргалка тейӗпӗр ӗнтӗ. Питӗ интереслӗ тапхӑрсем пирки ҫырса кӑтартнӑ унта. Ну, паян илсессӗн ӗнтӗ, паянхи куна илсессӗн вӑл Хыпар ҫичӗ хаҫатпа икӗ журнал кӑларса тӑрать. Ҫывӑх вӑхӑт, ҫывӑх вӑхӑтрах пирӗн туслӑ ҫемьене тата икӗ район хаҫачӗ пӗрлешетпӗр эпир. Красноармейски район хаҫачӗ тата Сӗнтӗрвӑрри район хаҫачӗ. Ҫавӑнпа та малашне те пирӗн ӗмӗр, кун-ҫул, мӗнпур хаҫатӑн 115 ҫул кӑна мар, тата пин ҫула та ҫитме ӗмӗтленетпӗр. Кӑҫалхи ҫул вӑл 2020-мӗш ҫул пӗлтерӗшлӗ ҫул Хыпар издательство ҫурчӗшӗн. Мӗншӗн тесессӗн раштав уйӑхӗнче ҫамрӑксен хаҫачӗ, пирӗн хаҫат, ҫамрӑксен хаҫачӗ тухма пуҫланӑранпа 95 ҫул ҫитрӗ. Вӑл та сумлӑ юбилей. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн Хыпар издательство ҫурчӗнче тухса тӑракан ытларах хаҫат-журналсен пайӗ 20-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче тухма пуҫланӑ. Вот каларӑм, асӑнтӑм ӗнтӗ эп. Ҫамрӑксен хаҫачӗ пирӗн 95 ҫул тултарчӗ. Кӑрлач уйӑхӗн 12-мӗшӗнче чӑваш ачисен хаҫачӗ «Тантӑш» тухма пуҫланӑранпа 90 ҫул ҫитрӗ. Ӑна эпир пурте ӗнтӗ «Пионер сасси» ятпа пӗлетпӗр. Нумайӑшӗ паллӑ журналистсем, ҫак «Тантӑш» хаҫатӑн лауреачӗсем, «Пионер сасси» лауреачӗсем ҫырса тӑнӑ. Ҫавӑнтанах вӗсем пӗрремӗш хайлавсем ҫак хаҫата ярса панӑ тейӗпӗр. Вот Кӑтантӑш пирки каларӑм ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне тата пирӗн Тӑван Атӑл литературӑпа культура журналӗ ҫитес вӑхӑтра 90 ҫул тултарать. Ҫавна май эпир хамӑр патра Хыпар издательство ҫуртӗнче писательсене пуҫтарса ҫавра сӗтел ирттересшӗн. Мӗншӗн тесессӗн 90 ҫул та сумлӑ юбилей тесе шутлатӑп. Унсӑр пуҫне тата Хресчен сасси хаҫат, Хресчен сасси вӑл та пирӗн хаҫат, апрель уйӑхӗнче, ака уйӑхӗнче 30 тухма пуҫланӑранпа 30 ҫул ҫитет. Мӗн чухлӗ уяв сирӗн? Чӑннипех те питӗ нумай уяв. Ҫавӑнпа та питӗ пӗлтерӗшлӗ ҫул. Хыпар издательство ҫурчӗшӗн кӑна мар, мӗнпур чӑваш халӑхӗшӗн. Чӑнласах та Хыпар хаҫат вӑл ламран лама куҫса пыракан этем ӑс-хакӑлне витӗмлӗн ҫутатать тесе палӑртас килет. Вот тӗрлӗ ӑрури ҫынна пӗтӗҫтерет пулӗ. Тӗрӗсех, тӗрӗсех. Мӗншӗн тесессӗн ҫакна пирӗн пата вот хӑш-пӗр чухне паян пурте интернетра лараҫҫӗ теме хӑшӗ-пӗрисем интернетра лараҫҫӗ тесе калаҫҫӗ. Анчах та пирӗн пата килекен ҫырусем, ал ҫырӑвӗсем ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫынсем халь те ҫыру алӑпа ҫырнине пирӗн пата сӗнӳ-канаш, ыйту татса пама ыйтаҫҫӗ, шӑнкӑравлаҫҫӗ, ҫыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ман кунта пирӗн вулакансемпе ҫыхӑну питӗ ҫирӗп тесе шутлатӑп. Тата, паллах, шанса тӑратӑп ҫак ҫыхӑну татӑлмасса. Паянхи кун ӗнтӗ пирӗн Хыпар издательство ҫурчӗ кӑларакан, кӑларса тӑракан хаҫат-журналсен тиражӗ 50 пине яхӑн, 50 пине яхӑн. Ку Чӑваш Республикинче чи пысӑк тиражсенчен пӗри. Ҫавӑнпа та хӑш-пӗр чухне калама хӑшӗ-пӗрисем палӑртаҫҫӗ, хаҫат-журнал вулама пӑрахнӑ теҫҫӗ. Анчах та ҫак цифрӑсем пачах урӑххине ҫирӗплетеҫҫӗ. Пачах вӑл эпир 50 пине яхӑн вулакан теместпӗр, вӑл 50 пине яхӑн ҫемье ҫырӑнса илет. Ҫемьере пирӗн сахалтан та 3-4 ҫын. Апла пулсассӑн пире Чӑваш Енре, Чӑваш Енре пирӗн республика тулашӗнче пурӑнакан чӑвашсем сахалтан та 200 пин ҫын вулаҫҫӗ. Ку сахал мар тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та, ҫавӑнпа та эп шансах тӑратӑп. Пирӗн вулакансем, паян вуласа тӑракансем вӗсем яланах пирӗнпе пуласса. Тата, паллах, эпир ҫамрӑк, ҫамрӑк вулакансене хамӑр хаҫат-журнала хам редакцине явӑҫтарасшӑн, явӑҫтарасшӑн. Эпир ҫамрӑк ачасем валли, ачасем валли ҫакӑн пек хитре тетте журнал кӑларса тӑратпӑр. Ун ҫак журналпа чӑваш чӗлхипе паллашма пулать, чӑваш чӗлхине вӗренме пулать, чӑваш чӗлхине вӗренме пулать. Малтан 2021 ҫулччен ӑна Чӑваш Республикинче кӑна ҫырӑнса илме май пулнӑ. Эпир хамӑр вулакансене парне тӑвас терӗмӗр юбилейлӑ ҫул. Ҫавӑнпа та январь уйӑхӗнчен, кӑрлач уйӑхӗнчен ӑна Раҫҫейри мӗнпур регионта ҫырӑнса илме пулать. Мӗнле лайӑх. Чӑннипех те лайӑх хыпар. Эп Татьяна сире каҫар чарнӑшӑн тав тӑвасшӑнччӗ. Мӗншӗн тесен эсир пире паян, Мария, сана пӗлместӗп, мана ҫамрӑклӑха аса илтертӗр. Ҫавӑнпа сире пыты пысӑк тав. Эп ҫамрӑк чухне, шкулта вӗреннӗ чухне тантӑш патеттине яланах ҫырусем ҫыраттӑмччӗ, тӗрлӗ викторинӑсенче хутшӑнаттӑмччӗ тата тӗрлӗ кроссвордсем, сканвордсем ҫыраттӑмччӗ. Ҫавӑнпа та сире паян питӗ пысӑк тав ҫамрӑклӑха аса илтернӗшӗн. Эсир хатӗрленнӗ паянхи эфира мӗн чухлӗ акӑ хаҫат илсе килнӗ, анчах та эпир те хатӗр. Пирӗн патра студире яланах ак ҫак хаҫат кӗнеке тӑрать. Ҫавӑнпа та эпир те хатӗр тесе калама пулать. Тавах, тавах. Чӑнласах та ҫапла. Эсир калаҫӑр та эп хаҫат вуласа илеп кӑштах. Татьяна Геннадьевна, чӑнласах та Хыпар издательство ҫурчӗ паянхи кун тӗрлӗ ӑрури мухтавлӑ та пултаруллӑ, чӑн чӑваш чунӗллӗ журналистсене пӗрлештерсе тӑрать. Пирӗн телекуракансем маларах хӑйсен шухӑшӗсене ҫырса хӑварнӑ чухне палӑртрӗҫ ӗнтӗ. Нумаях пулмасть Раҫҫей тата Чӑваш пичечӗн кунӗ пулчӗ. Унта сирӗн патра тӑрмашакан мухтавлӑ ҫынсене чыс туса. туса, хисеп туса палӑртрӗҫ. Вӗсем пирки те паян калар-ха. Тата ҫавӑн пекех нумаях пулмасть кӑрлачӑн 19-мӗшӗнче эсир Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе тӗлпулу ирттертӗр. Шӑпах та ҫак Хыпар издательство ҫуртӗнче тӑрмашакансем. Ҫак тӗлпулу пирки те пирӗн телекуракансем питӗ пӗлесшӗн. Тавах ыйтушӑн, Мария. Чӑннипех те ҫак кунсенче эпӗ пире Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ хисеп турӗ. Чӑваш наци библиотекинче ӑшӑ тӗлпулу иртрӗ. Эпир ӑна хамӑр анлӑ интервью тесе ят патӑмӑр. Мӗнпе уйрӑлса тӑчӗ ҫак тӗлпулу? Икӗ сехете яхӑн пулчӗ вӑл. Пирӗн журналистсемпе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ икӗ сехете яхӑн чӑн чӑвашла, чӑн чӑвашла калаҫрӗ. Вӑл темрен паха. Эпир чӑннипех те ҫак тӗлпулуран хавхаланса вӗҫсе утрӑмӑр. Мӗншӗн тесессӗн чӑваш чӗлхине илтмешкӗн, унпа калаҫмашкӑн Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ хӑй тӗслӗх кӑтартса пачӗ. Вӑл мӗнлерех, мӗнлерех Чӑваш Республики пулмаллине, мӗнле пулмаллине кӑтартса пачӗ. Ҫавӑнпа та ҫак тӗлпулу пире хавхалантарчӗ Хыпар издательство ҫурчӗнче ӗҫлекенсене. Эпир малашне те чӑваш халӑхӗшӗн тӑрӑшма хатӗр, пирӗн тӑрӑшмалла та. Унсӑр пуҫне эсир пирӗн, Мария, хамӑр ӗҫтешсем пирки каласа хӑварма ыйтрӑн. Пирӗн халь Хыпар издательство ҫуртӗнче 60 ытла ҫын ӗҫлет. Журналистсем, калӑплавҫӑсем, редакторсем тата ыттисем, пулӑшакансем. Кашни журналист та эп пултаруллӑ журналист тесе ҫирӗплетсех калама пултаратӑп. Ҫакна пирӗн раштав уйӑхӗнче ҫакӑн пек юбилейлӑ журнал «Самант» тухрӗ. Тен, пирӗн вулакансем паллашса та ӗлкӗреймен-ха. Хыпар 115 ҫул терӗмӗр эпир ӑна. Шӑпах пирӗн ӗҫченсене халалларӑмӑр эпир унта. Унта кӗскен историпе паллашма пултаратӑр эсир Хыпар издательство ҫуртӗн Хыпар хаҫатӑн историйӗпе. Унсӑр пуҫне кашни журналист кӑсӑклӑ самантсем пирки ҫакӑнта каласа кӑтартать. Питӗ интереслӗ, ҫавӑнпа та паллашма пултаратӑр. Сутлӑхра тупаймасан пирӗн пата Хыпар издательство ҫуртне килсе паллашма пултаратӑр. Вот сире те парнелетпӗр эпир. Тавах. Парнелетпӗр. Апла пулсассӑн ҫак самантрах эпир малалла каймасӑр пирӗн Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе тӗл пулнӑ самантри сюжетпа паллашма ыйтатпӑр. Сире те, Татьяна Геннадьевна, пирӗн телекуракансене те. Республика Пуҫлӑхӗпе Хыпар издательство ҫуртӗнче ӗҫлекенсем экономикӑпа Чӑваш Ене килекен инвестицисем ҫинчен, наци проекчӗсем мӗнле пурнӑҫланни пирки ыйтса пӗлчӗҫ. Хыпар издательство ҫуртӗнче тӑрӑшакансем чӑвашлӑхшӑн ҫунакансем. Хӑйсен материалӗсенче чи малтан ҫак шухӑша мала хурса хатӗрлеҫҫӗ. Чӑваш тӗррин шкулӗ пуласси пирки. Сирӗн шухӑшпа вӑл мӗнлерех пулмалла? Пӗр-пӗр шкул ҫумӗнче-и вӑл, уйрӑм ҫурт-и вӑл? Вот унӑн ӗҫне эсир мӗнле куратӑр? Ҫак тӗрӗпе ӗҫлекен ҫынсене пӗрле пухса, пӗрле пухса ҫав, ҫав япалана вот как раз популяризацилесе вот тӗрлӗ ҫынсене вот ҫак ӗҫпе киленме май парасси. Ку пӗрремӗш. Иккӗмӗш, паллах, ку пирӗн Чӑваш Республикинче 128 тӗрлӗ халӑх пурӑннӑ май, пӗлетпӗр ӗнтӗ, пирӗн чӑваш тӗрри кӑна мар, тата ытти халӑхсен тӗррисем те пур. Ҫавӑнпа та ҫак, ҫак шкула, как бы там, или пӗтӗмӗшле базӑна ҫак ытти халӑхсен тӗрри мелӗсене те кӗртсессӗн, те питӗ усӑллӑ пулни пек туйӑнать. Олег Николаев Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ пулнӑ вӑхӑтра та республика аталанӑвне мала кӑларнине палӑртать. Яланах хамӑр республикӑра пурӑнас килнине калать. Вӑл пӗчӗкренех чӑваш патриочӗ пулса ӳсни сисӗнет. Мана асатте калатчӗ, вот тет, пирӗн тет, хресченсен хӗвелпе пӗрле тӑрса хӗвелпе пӗрле выртмалла тетчӗ яланах. Да, вара эпир яланах ӗнтӗ ҫӑкӑрпа пулатпӑр, пирӗн ӗҫ яланах ӑнса пырать, уйра тырӑ пулать, пӳрт ҫирӗп пулать ӗнтӗ. Вот ҫавӑн пекрех вот пире мана пехилсем парса асатте ҫитӗнтернӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Хыпар издательство ҫуртӗнче нумай ҫул тӑрӑшакан журналистсене Чӑваш автономи облаҫне йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ медальпе чысларӗ. Ачасене чӑвашла вулаттарас килет. Вӗсем чӑвашла вуласассӑн пирӗн ача-пӑча кӑларӑмӗсен тиражӗ те ӳссе пырать. Тантӑша, теттене ытларах сарасчӗ тетпӗр. Республикӑра, республика тулашӗнче те вулаччӑр. Юратнӑ ӗҫ. Юратнӑ ӗҫ вӑл хобби, чун киленӗҫӗ. Ӗҫе вӗҫсе каятӑн, ӗҫрен киле килес килет, килтен ӗҫе каяс килет. Ӗҫе юратни вӑл ҫав тери пысӑк телейсенчен пӗри тесе калӑттӑм. Журналистсем ытларах вулакан-куракан ыйтӑвӗсене влаҫ органӗнче тимлекенсем патне ҫитереҫҫӗ. Хальхинче вара массӑллӑ информаци хатӗрӗнче тӑрӑшакансене тӳрремӗнех пырса тивекенни те янӑрарӗ. Сӑмахран, массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлекен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ е калӑпӑр Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ журналисчӗ ҫав сумлӑ ят парса ҫынна кӑштах хавхалантарма май ҫук-ши? Ку лайӑх сӗнӳ. Ман шутпа, ма, кӑна пирӗн просто тӗпчемелле. Эп тӗрлӗ енлӗ вӗт-ха чӑнах та вот ҫавӑн пек ятсем пирӗн тава тивӗҫлӗ ятсем тӗрлӗ отрасльсенче пур, чӑнах та кӑна эсир тӗрӗс тӑрататӑр ку ыйтӑва. Хыпар туслӑ ҫемйинче вӑй хуракан журналистсен ӗҫне республика Пуҫлӑхӗ пысӑк хак пачӗ. Сирӗн ӗҫе хаклаканни – вулакан. Тиражсем малашне тата та ӳссе пыччӑр, терӗ Олег Николаев. Хаклӑ тусӑмӑрсем, эпир вара малаллах каятпӑр. Пирӗн тӗпелте паян аса илтерсе хӑварас килет. Хыпар издательство ҫурчӗн директорӗ, тӗп редакторӗ Татьяна Геннадьевна Вашуркина. Татьяна Геннадьевна, сирӗнпе калаҫма та, ҫакӑн пек илемлӗ, чӑн чӑвашла тӗлпулусем иртни пирки сюжетсем курма та питӗ кӑмӑллӑ. Чи кирлин те вӑл сирӗн ӗҫпе паллашма, эсир кӑларакан ҫӑкӑра астивме кӑмӑллӑ. Эсир кӑларакан хаҫат-журнал чӑнласах та темӗнле чӑваш чунӗшӗн чун апачӗ евӗрех пулса тухать. Вӑт хӑвӑр пуласлӑха еплерех куратӑр эсир, каласа кӑтартӑр-ха. Тӗрӗсех кунта палӑртрӑн эсӗ, Мария. Чун апачӗ пирӗн ӗҫ вӑл, пирӗншӗн чун апачӗ. Пуласлӑх пирки каласассӑн, пирӗн Хыпар издательство ҫуртӗнче ӗҫлекенсемшӗн тӗп мисси вӑл чӑвашлӑха сыхласа хӑварасси, ӑна аталантарасси. Вӑл сирӗн те тесе Чӑваш наци телерадиокомпанинче ӗҫлекенсемшӗн те ҫавӑн пекех тесе шутлатӑп эпӗ. Ҫавӑнпа та эпир ытларах та ытларах чӑваш чӗлхипе паллаштарасшӑн. Чӑваш Республикинче пурӑнакан чӑвашсене кӑна мар, республика тулашӗнче вӗсем тунсӑхласа ҫитнӗ чӑваш чӗлхишӗн. Вӗсен ӑна итлесшӗн, питӗ лайӑх халь интернет пурри ҫӑмӑллӑх кӳрет. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗ проектсенчен пӗрне асӑнас килет. Шӑпах пӗлтӗр юбилей умӗн те эпир ҫӗнӗ проект пуҫартӑмӑр вӑл аудиохаҫат. Аудиохаҫат. Интереслӗ. Аудиохаҫат мӗне пӗлтерет? Эпир Хыпар издательство ҫуртӗнче тухса тӑракан хаҫат-журналсен чи кӑсӑклӑ, чи интереслӗ материалсене суйласа илетпӗр те, вара пирӗн журналистсем вӗсем те ҫӗнӗлле хӑнӑхрӗҫ ӗҫлеме пирӗн, ӗҫлеҫҫӗ те, вӗсем хӑйсемех вуласа, репортаж, монтаж туса, монтаж туса эпир ӑна интернет-эфира кӑларатпӑр. Сирӗн пек пирӗн телекурав ҫук, интернет-эфира кӑларатпӑр. Мӗн калас килет манӑн? Ну, чӑваш тулашӗ, республика тулашӗнче пурӑнакан чӑвашсене чӑннипех те хавхалансах йышӑнчӗҫ ҫак пуҫарӑва. Вӗсем хаваслӑ комментарисем ҫак постсем айӗнче хӑвараҫҫӗ. Пирӗн журналистсемпе ҫыхӑнаҫҫӗ. Ҫыхӑнаҫҫӗ, питӗ кӑмӑллӑ. Ҫавӑнпа та, паллах, ҫакӑ пире укҫа-тенкӗ енчен тупӑш кӳмест, анчах та эпир ӑна укҫа-тенкӗшӗн тумастпӑр, тӑрӑшмастпӑр та. Мӗншӗн тесен, тепӗр хут палӑртатӑп, ҫакӑ вӑл чун апачӗ. Кунта вӑл мӗнле каламалла халь питӗ популярлӑ подкаст тесе калаҫҫӗ. Ҫак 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 пек евӗртерех ӗнтӗ вӑл. Вырӑссем ӑна подкаст теҫҫӗ. Питӗ аван. Вот кунран кун сирӗн малашне те аталанса пымалла пултӑрччӗ. Тепӗр хут сире паллӑ юбилейлӑ кунпа саламлатпӑр. Эсир кӑларакан хаҫат-журнал чӑнласах та чӑваш халӑхне. питӗ кирлӗ тесе палӑртатпӑр. Калаҫма пуҫларӑмӑр кӑна пек, ҫапах та калаҫӑва вӗҫлемелли вӑхӑт та ҫитрӗ. Татьяна Геннадьевна сире чӑн малтан килме хирӗҫлеменшӗн, вӑхӑт тупнӑшӑн тав сӑмахӗ калатпӑр. Тата нумай ҫул хушши ҫак ертӳҫӗ тилхепене ҫирӗппӗн тытса пымалла пултӑрччӗ. Ма тесессӗн эсир ӑна ҫав тери аван тытса пыратӑр. Ахальтен мар ӗнтӗ ҫакӑн пек илемлӗ, тӗрлӗ сӗмпе ҫунса тӑракан хаҫат-журнал кулленех тӗрлӗ ӳсӗмри ҫынна савӑнтарать. Сывпуллашнӑ май хӑвӑр ӗҫтешсене саламлама тата вулакансем патне, куракансем патне хӗрӳллӗ ӑшӑ салам вӗҫтерме пултаратӑр. Хисеплӗ, юратнӑ вулакансем, юратнӑ ӗҫтешсем, чӑваш хамӑрӑн юратнӑ чӑваш халӑхӗ. Эпӗ сире пурне те ҫак сумлӑ юбилейпе Хыпар хаҫат тухма пуҫланӑранпа 115 ҫул ҫитнӗ ятпа саламлатӑп. Чӑннипех те пирӗн хыпарҫӑсемшӗн, пирӗншӗн ку тӗлӗнмелле пысӑк уяв. Пысӑк уяв. Паллах, пирӗн Хыпар ҫинче питӗ нумай ҫамрӑк. Эпир шанатпӑр. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, пирӗн вулакансем, эсир те малашне те пирӗнпе пуласса, пирӗн хаҫат-журналсене ҫырӑнса илессе, мӗншӗн тесен пӗрле эпир вӑйлӑ. Ҫапла пӗрлӗхре вӑй тесе ахаль каламаҫҫӗ. Ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр тесе эпир паянхи ир пулсан кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Юратнӑ телекураканӑмӑрсем, манӑн сире пурне те Хыпар издательство ҫуртӗнче тухса тӑракан кӑларӑмсемпе ҫывӑхрах паллашма ыйтас килет. Паянхи кун тӗрлӗ ҫырӑнтару тума ятарлӑ уйӑха кӗтмелле мар. Почта уйрӑмне кайсассӑн е почтальонпа тӗл пулсассӑн ӑна кил-ҫуртрах тума пулать е интернет тетелӗнче. Ҫавӑнпа та ҫак издательство ҫуртӗнче тӑрмашакансен ӗҫӗ-хӗлӗпе тата ҫывӑхрах паллашас тесе сире унта тухса тӑракан тӗрлӗ пуян кӑсӑклӑ хаҫат-журнала ҫырӑнса илме ыйтатпӑр. Уявпа мӗнпур хыпарҫӑсене тата вулакансене ӑшшӑн саламлатпӑр та сире ӑнӑҫлӑ кун сунатпӑр. Ир пулсан кӑларӑма паян эпир ертсе пытӑмӑр. Дмитрий Вирьялов тата Мария Шагарова. Тепре тӗл пуличчен юлташсем уяв ячӗпе тепӗр хут. Александр Арсентьев репертуарӗнчи «Хӑнана кайсан илемлӗ юрӑ» сирӗн кӑмӑл-туйӑма ҫӗклессе шанатпӑр. Паян шӑпах та Татьяна Геннадьевна Вашуркинӑна тата вӑл ҫирӗп тытса пыракан ертӳҫӗ тилхепине пӑхӑнакан хастар, пултаруллӑ, чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ журналисчӗсене уявпа саламласа та ҫак юрра парнелес килет.